Traganje. Sanjat ću neko novo Panonsko more. Plivat ću po njegovim dubinama, prevrtati pijesak, pričati ribama o tebi. Tražit ću i pronaći u nekoj samo tebi znanoj, odbačenoj školjci kovčeg tvog zakopanog blaga. Sanjam. Izgubljena u poljima žita. Zaboravljam imena ljudi. Tumaram kroz neke tuđe gradove. U sebi iščitavam neke nepoznate misli, a tako želim da sam izgubljena u poljima žita i da obitavam kao najobičniji korovski mak. Mrtav, a živ. Još jedan stih traži putanju kako bi napustio labirint nedorečenosti. Ludilo. A možda tek samo Božji dar u nedostatku neke nevidljive treće osobe. Netko ovih dana spominje Miljkovića i ja ga se često sjetim jer žao mi je čovjeka. Ne pitajte zašto, jer da znam, ovaj stih bio bi tek samo mrtav, ponovno živ. Svitac. Ovakvi kao mi se ne razilaze. Oni se samo mimoilaze, ali misliš li da ovaj Teslin zatočeni svitac može zračiti svjetlosnom energijom kada zna da si tamo negde, ušuškan u valove i da se nevino rađaš u očima neke druge? Metamorfozirana. Moje vrijeme još uvijek ne otkucava tvojim bilom, ali ne brini. Srećemo se neočekivano jednog dana kad nam se kazaljke spoje. Pitat ćeš me otkud ja u tvom vremenu, ali da li su potrebni odgovori u vremenima koje se u paralelnih svjetova traženi nedozirom konačno spoje? Starima. A ima li razloga da metamorfozirana i plačem? Oslikana makom. Još jednom je divlji mak progovorio iz nje. Razvio se po njezinim mislima. Obodrio je trajanje. Klepnuo glavom ispod neba i osmijehnuo se zemlji koja u žitu više ne rađa. Otkosi su padali, a ona je nemuškim jezikom tražila ptice.